أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, yang artinya dunia itu penjara orang yang beriman dan surga orang yang kafir. Akhirnya ujar sidin bahwasanya Rasulullah menjelaskan bahwasanya dunia ini yaitu penjara bagi orang yang beriman. Artinya bahwasanya kita ini namanya hidup di dunia ini, namanya aja dunia ini darul balwa, rumah ujian, rumahnya bala. Jadinya artinya kita sadar artinya hidup di dunia ini kainipan. Contoh kena terkadang ada hinaan. Orang dihina orang kita nih pian. Bahasa kitanya, kenapa ya ampun maaf orang-orang wali-wali itu awal-awal inya berjalan kenapa jadi dihinakan orang ya. Contoh seandainya almarhum Abah Guru Sekumpul, artinya mulai lagi halus dah si dini hidup nih sakit jadi orang pakir, artinya kenapa jadi kayak itu. Sampai-sampai sudah hidup nih pakir pulang, dihinakan orang ha pulang, bahasa kitanya dimusuhi orang ha pulang, dicaci maki orang ha pulang, dipukuli orang ha pulang. Kenapa yuk jadi Allah Ta'ala tuh kayak itu yuk. Artinya namanya dunia tuh kayak itu Kang sudah. Nah kenapa jadi Allah hendak orang tadi tanda orang dikasihi Allah, kenapa hidupnya tuh kayak itu dahulu, supaya inya jangan tercintai dengan kenyamanan dunia. Artinya inya sudah patuh nih sakit, artinya jadinya ujar Allah seakan-akan kena mun ikam hendak bujur-bujur nyaman di negeri akhirat aja kena. Artinya mun kita hendak yang bujur sebenarnya kehidupan tadi, yaitu kehidupan negeri akhirat tadi. Di sini di dunia ini kainipang sudah. Namanya aja darul balwa. Artinya rumah ujian. Kita tuh lah terkadang gawian kita ini bujur japian, tapi dihina orang, disambati orang, sampai orang main fisik. Ya kalau memukuli lawan almarhum Abah Guru Sekumpul tuh, nah sampai kita tuh hidup tuh sudah pakir dah. Nah supaya inya tadi jangan tercintai lawan kenyamanan dunia. Jika seandainya orang-orang kayak itu adalah orang awalnya nih sudah sugih badahulu, nyaman hidup dipuji-puji orang, otomatis pian tercintai lawan dunia. Mun kita sudah tercintai lawan dunia, ya ngalih bapisahnya ngalih kan. Namanya orang sudah cinta pasti dah kada hendak tapisah lawan orang yang dicintainya. Makanya orang-orang soleh, orang-orang wali itu ini dahulu artinya disakiti Allah dulu, ujian tuh nah artinya beruntun. Makanya kan yang namanya wali kutub itu apa kan namanya? Man jama'a bainal ilmi wal ibadah wal balwa. Yang namanya orang wali kutub tadi artinya orang yang menghimpun, orang yang mengumpulkan ilmu ada dan ibadah cangkal juga dan bala banyak. Artinya banyak ujian hidup si dino, nah orang wali itu kayak itu. Nah kenapa? Supaya jangan tercintai kenyamanan di dunia nih aja. Artinya menghendak cinta juga negeri akhirat itu. Nah hendak mencintai negeri akhirat artinya itu penjara. Penjara nih artinya walaupun kita senyaman-nyamannya hidup di sini tetap kita di penjara. Kenapa? Karena kita nih artinya kena sembahyang, kena wajibnya.
Amun orang bahasanya kada dabi isi agama, orang-orang kafir tuh biar kada besembahyangannya, artinya surga baginya dunia. Jadinya kahitupang bahasa kitanya pian. Namanya hidup tuh wajar aja pian karena dihina orang wajar. Jadinya asal kita sudah belajar kan semalam kita sudah belajar aku nih namanya hamba, sifat hamba tuh dzillah wal iftiqar. Artinya merasa seorang nihina patut dihinakan orang. Mun sudah pian bepasang aku nihina, kenapa jadi mulia? Ini kelebihan Allah. Hina jadinya kada apa-apa kita. Nah itu yang kita harus miliki orang-orang beriman ini, nah merasa dzillah wal iftiqar. Merasa diri kita nih hina, jadinya mengatakan patut dihina orang. Pian menjalani karena ya mulun ampun maaf bahasa kitanya lah ujar guru neh mamadahi ikam karena mon seandainya ikam jadi guru karena ikam menamui hinaan orang tuh ikam menamui karena artinya celaan orang tuh menamui sambatan orang karena atau orang nih sampai orang berhadapan belak-belakan menyambatkan kita menamui karena ikam dasar bujur julut jadinya ulun menggambarkan dah almarhum guru tuh dasar bujur sidin tuh kehidupan sidin kayak itu sudah miskin dihinakan orang dipukuli orang kenapa yuk gara-gara hasad ya jadi orang hasad tadi kenapa gara-gara cinta lawan dunia hendak nih cinta lawan dunia. Nah jadinya kita tuh artinya menghendak bujur nyaman tuh negeri akhirat aja gitu. Jadinya dasar bujur ujar Rasulullah ad-dunya sijnul mu'min, dunia itu penjara bagi orang beriman. Artinya mun kita hendaknya negeri akhirat aja. Kan sudah ulun kisahkan bahwasanya Sayyidina Fatimah Zahra nih, sidin tadi bahwasanya kelaparan, biar ulun ulang. Bahwasanya sidin ini negaring nih. Dalam kitab tuh garing sidin ringkas ceritanya Rasulullah mailangi lawan anak sidin langsung menangis Sayyidah Fatimah tadi lawan Rasulullah bahas kitanya ulun nih garing bahaya ulun nih garing 3 hari sudah kada makan ujar abah sidin siapa yang melajari anak nak kita nih nakai orang akhirat nah luar biasanya Rasulullah melajari lawan anak kita nih nakai orang akhirat lain orang dunia. Amun seandainya ikam orang dunia ayu je ikam benyaman-nyaman pacangan di akhirat kadada lagi kita nih orang akhirat nakai mun hendak bu ikam benyaman-nyaman nakai di akhirat aja nakai mun hendak benyaman-nyaman di akhirat namanya di dunia kai nipang nakai abah nih nakai lebih lagi lawat nih lapar daripada ikam abah lebih daripada 3 hari sudah kada makan abah nih seandainya nakai mun hendak minta lawan Allah bari nakai tapi abah kada hendak nakai abah tahu pang yang bujur-bujur kehidupan itu nakai negeri akhirat kena mun hendak benyaman-nyaman tuh nakai negeri akhirat kena nakai itu yang kita perlukan nakai bahasanya akhirat beuntung bahasanya bujur ya kalau sidin menasehati anak yang penting akhirat. Artinya negeri akhirat ini yang kita pikirkan kenapa? Karena negeri akhirat inilah yang asalnya kampung asal kita. Kenapa? Karena Nabi Adam diciptakan Allah di mana? Di surga. Jadi kita ini perantauan aja. Kan semalam sudah bahwasanya ad-dunya mazru'atul akhirah. Bermula dunia ini tempat bercocok tanam aja kita. Memanennya di negeri akhirat. Artinya kita hidup di dunia ini wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Artinya tujuan hidup kita ini hikmah daripada tujuan hidup kita nih Allah menjadikan kadaku jadikan jin lawan manusia hikmahnya untuk beribadah kepada Allah. Beribadah kada kawam kada ada ilmu. Jinya tuntut ilmu lawan beribadah sampai diberi Allah makrifah. Kayak itu kalau. Nah, jadinya tujuan hidup kita nih, asal hidup kita nih dijadikan sagan beribadah, sagan kita nih bercocok tanam memanen di negeri akhirat. Nah, itu yang tujuan kita. Jadinya amun bahasa kitanya mun di sini ya wajar-wajar aja. Hidup bahasa kitanya ulun guruai bahasa kitanya kada ada isi rumah, menyewa aja rumah kada apa-apa. Ya lo kada apa-apa bahasa kitanya hakun terus hidup nih yang penting tuh syukurnya yang biar pian menyewa rumah tapi hati senang dia
biar menyewa rumah. Sampai-sampai ampun maaf orang-orang soleh bahari pian dalam kitab Tambihul Muhtarin tuh lihat pian itu. Sampai-sampai orang-orang soleh, orang-orang wali itu kada hendak nih diulahkan orang rumah. Aku jisin kada hendak diulahkan rumah. Aku rumah yang buruk nih jigin ya sih. Tapi Rasulullah bailang terus di rumah. Artinya rahmat kan datang terus. Yang penting apa ya, syukur aja hidupnya sudah. Yang penting menghendak pian benyaman juga rancaki mengirim di negeri akhirat. Itulah kehidupan kita yang benar karena bahasa kitanya. Mun di sini seadanya syukuri sudah. Syukuri yang ada, jangan memikirkan yang kada ada lagi. Jadinya hidup ini syukur aja terus. Masalah rumahnya lah, pemakannya apa itu aja lagi. Kita hidup nih sekali aja pacangan kita nih meneruskan bah dunia nih berpindah pulang ke negeri akhirat. Nah kehidupan ini yang kita pikirkan negeri akhirat nih. Nah di situ seharusnya ya kalau makanya ujar sidin tadi dunia tadi apa ujar sidin tadi yaitu penjara bagi orang beriman ujar Rasulullah tadi, dan wajannatul kafir, dan orang kafir tadi artinya dunia ini surga bagi orang kafir. Kenapa? Karena orang-orang kafir itu coba lihat sugih-sugih lah. Kenapa? Walaupun sesugih-sugihnya inya di dalam dunia, inya nih masih bahasa kitanya surganya. Kenapa jadi surga ya? Ini bahasanya pacangan di situ bahasa kitanya inya masuk neraka. Ibaratnya sesakit-sakitnya orang kafir nih, sakit benar orang kafir nih ibaratnya. Mungkin daripada orang beriman, tetap inya surga juga. Kenapa? Dibandingkan orang masuk surga. Nah kayak itu. Ini bahasa kitanya ingatakan kampung asal kita ini yaitu negeri akhirat. Sampai-sampai orang soleh ada kata-katanya sumpit dunya wa aftir fil akhirah. Artinya puasa ikam di dalam dunia dan ikam kena bebukanya di negeri akhirat. Arti puasa di dalam dunia itu apa? Yang namanya dunia kayak ini pang. Artinya puasa menahani sobar atau menghadapi pakir, menghadapi hinaan, menghadapi macam-macam nih bala musibah nih, musibah macam-macam, artinya sobar. Hidup di dunia tuh sobar. Artinya kayak itu pang sudah beramal memang lapah pian beramal nih lapah. Nuntut ilmu kan lapah juga bahasa kitanya. Nah, tapi bahasa kitanya kita menikmati kita lapah di sini di negeri akhirat kena berbuka kayak orang baca menakib tuh loh nah. Banyak kalau di hadapan nih. Nah kayak itu juga kita bulan puasa rajin lo hendak esteller sebutin banyu panas macam-macam nih. Tapi belum berbuka, pas sudah berbuka pada kayak baca munakib. Ya lah, baca munakib nih banyak benar. Nah kayak itu juga orang hendak berbuka nih senang benar. Nah orang hendak yang bahasanya tabungannya sudah banyak di negeri akhirat, inya senang benar, inya tuh diambil di Allah Ta'ala, hendak diambil Allah rohnya, senang benar. Hendak bertemu dengan yang dicintainya yaitu harta yang dikirimnya tadi sudah. Nah kayak itu aja lagi kita nih lah jadinya apa ad-dunya mazra'atul akhirah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam mujarsidin ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa ma kana lillahi minha ujar Rasulullah. Dan dunia itu dilaknat dan dilaknat akan barang yang di dalam dunia melainkan yang ada ia diperbuat karena Allah Ta'ala daripadanya. Nah, jamun kawah harta kita tuh nah kita gunakan sagan fasilitas akhirat. Contoh mobil sagan ke majelis atau kendaraan sagan majelis atau sagan membantui orang, hartanya sagan menyumbang bahasa kitanya. Kalau artinya nih niatan tuh harus kayak ini lah. Contoh ampun maaf. Jangan kita inilah salah tujuan. Ingatakan dulu kita tujuan kita nih apa? Nyaman di akhirat aja gitu. Tujuan kita hidup di dunia ini hendak supaya nyaman di akhirat. Jangan sekedar nyaman di sini aja. Rajin kebiasaan orang kenapa aja bahasa kitanya begawi sagan makan sagan kuat begawi tabulik-bulik aja. Seharusnya kan aku begawi nih sagan makan sagan kuat aku beribadah. Kuat aku menuntut ilmu. Jadinya ada jual naiknya ke akhirat. Pasubalah nih jangan tabulik-bulik aja jangan. Bahasa kita jangan. Jadinya mengkawal kita tuh supaya kita jangan dilaknat harta kita tuh kita gunakan hidup ini harus ada berniat aku hendak akhirat. Aku bahasi harta bendaku nih sagan menolongi aku sagan beribadah. Maka itu aja paling kadang.
Terus lagi lah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam mujarradin. Lau kanatid dunya tazinu 'indallahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha syurbata ma'in. Artinya jika ada dunia itu pada Allah Ta'ala setimbang sayap nyamuk, niscaya tiada dituangi Allah Ta'ala akan kafir satu teguk air. Seandainya nih lah dunia nih ada harganya sehalar samut aja, ada nilai kemuliaannya tuh, nah niscaya orang kafir tuh kada diminumi Allah. Artinya makanya yang namanya dunia tuh apa gang? Daniyah. Artinya hina dunia nih. Makanya Allah Ta'ala tuh kada memberikan dunia nih kepada orang-orang beriman. Artinya orang kafir tuh lo sugih-sugih daripada kitanya. Kita nih sekedar aja sugihnya. Artinya apalagi kebanyakan orang beriman nih kebanyakannya pian fakir, banyak miskin, hidup sederhana. Kayak itu pang bahasa kitanya. Kenapa? Supaya bahasa kitanya yang tadi mun hendak nyaman di sana aja. Hidup di sini seadanya aja, sekedar kita dalam perjalanan aja. Makanya supaya jangan tercintai kita, amun kita soalnya kenapa? Makanya kan Imam Ghazali nih, kenapa Abdul orang fakir kah? Abdul orang sugih yang bersyukur kah? Ujar Imam Ghazali, Abdul orang yang fakir, yang sabar, yang beribadah kepada Allah. Kenapa ya? Amun orang sugih, amun maaf lah nih orang sugih. Orang sugih otomatis amun maaf lah bukan menghinakan orang sugih nih. Artinya otomatis orang sugih itu kan banyak bisi harta, otomatisnya sedikit banyak ngata cintai lawan harta benda. Nah, mun orang sudah tak cintai lawan kenyamanan dunia, hendak mati nina jar Imam Ghazali ngalih melapas cinta. Melapas cintanya nina, makanya Abdul orang fakir, namanya orang fakirnya kadada beisi harta, yang mana dicintai orang kadada. Kadada beisi harta. Contoh seandainya mobil kadada ya apa yang kadada ya apa cintai. Nah, mun sudah ada hadir nih, hadir loh, contoh seandainya loh, awalnya kita kada cinta, datang mobil dibari orang, tak cintai kita, tak cintai, seandainya 100% kita cinta lawan mobil nih, seandainya pas hilang 100% itu juga kita sakit hatinya, gara-gara datang itu yang menyakiti kita. Caka bahar itu kalau sudah datang lalu. Nah, kayak itu pang Allah Ta'ala ini sebenarnya sayang benar lawan hamba ini. Kenapa jadi orang beriman nih, artinya kada tapi sugih benar, malahan banyak orang fakir, supaya jangan tercintai kenyamanan dunia. Apalagi lah sudah sakit dah hidup dah. Ya mungkinnya baik aku mati aja bahasa kitanya. Arti mati bukan bunuh diri lah, artinya hanya diambil Allah Ta'ala. Wah ini juga ya Allah ambil. Pacangan lah di hidup aja sudah sakit dah, fakir sudah, maka disambati orang, maka macam-macamnya orang ya, kalau Allah hendak mengambil, bah senang bener, pacangan nyaman bahasa kitanya. Ya kalau nih, nah kayak itu bahasa kitanya, supaya kada tercintai benar kita nih lawan dunia bahasanya, bahasa kitanya. Makanya ya menyulenlah orang-orang wali itu sakitnya awal-awalnya sakit bahasa kitanya nih. Nah kayak itu itulah. Terus saja. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi, wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu fa athiru ma yabqa ala ma yafna. Ya Rasulullah bilang, artinya barang siapa ia kasih akan dunia, niscaya jadi mudarat akan akhiratnya. Bujur mun orang ni nak kasih lawan dunia, orang ni nak kasih lawan dunia loh, niscaya akhiratnya ini kada tak urusi lagi. Bujur loh, orang ini pasti dah kejar. Artinya niatan tuh kiapa hidup nih sukses, kiapa hidup nih sugih, itu niatan orang cinta lawan dunia nih. Ya mungkin namun namanya orang cinta lawan dunia, otomatis pian waktunya 24 jam tuh nah banyak dunia nih kayaknya. Sampai bahasa kitanya akhirat kada lagi kita pikirkan. Bahasa kitanya sembahyang asal sembahyang aja, nuntut ilmu kada lagi dah. Namanya aku aur ya rajin. Ya kawan lo kita nuntut ilmu, kena aja aku kena bahasa kitanya beristilah kena aku. Mbah aku habis dah urusanku beristilah pas mati. Nah itu benar ya. Artinya bahasa kitanya saking inya mengejar tuh. Nah contoh seandainya kan tengah-tengah nih, nah tengah-tengah lah. Seandainya kanan ini nih akhirat,
ini dunia. Sebagaimana inya bahasa kitanya inya mengajar dunia, ini kan dunia ini kan akhirat, ini dunia. Nah di tengah-tengah sini bahasanya semakin inya mengajar dunia, semakin terjauhi negeri akhirat. Jauh negeri akhirat, tak jauhi lagi dah. Ya kalau kenapa? Karena hatinya tadi nih artinya menuju akhirat, menuju dunia tadi artinya. Nah sampai-sampai ya menjulun di dalam sembahyang gentian tak ingatan dunia, itu ya sudah. Tak ingatan dunia, salang sampai berzikir tak ingatan langsung dunia. Kenapa? Karena hatinya sudah dikuasai cinta lawan dunia. Nah kayak itu Pak sababnya. Ya gara-gara kita kada khusus sembahyang tuh gara-gara bayangan dunia, nah membayang-bayangi. Coba kita mun sudah cinta lawan akhirat, otomatis kena dapat khusyuk kita. Walaupun ampun maaf pian belajar sembahyang khusyuk ya apa aja, mun masih tadi aja bakas orang nukar aja terbayang piannya nak. Ya kalau kayak itunya rajin nya iblis tuh bisa benar. Nah kenapa? Karena kita sudah tercintai loh. Nah kayak itu bahasa kita terus aja. Jadi ya ujar sidina barang siapa kasih ia akan dunia niscaya jadi mudarat akan akhiratnya, dan barang siapa ia kasih akan akhiratnya niscaya jadi mudarat ia akan dunianya. Nah bahasa kitanya mun kita nih cinta lawan akhirat otomatis kena tak kurangi gawian dunia, tapi nya hakun seadanya, hakun mensyukuri apa yang ada. Nah tanda orang cinta akhirat, orang tuh hidupnya selalu syukur lawan Allah, walaupun inya pakir katanya sudah, walaupun inya pakir tetap hatinya nih sugih. Kenapa jadi sugih ya? Karena inya bahasa kita mensyukuri apa yang ada. Nah, apa yang ada itu pemakan kiapa asal makan aja. Bahasanya mun kada bisi kendaraan berjalan hakun jua berjalan. Ya kalau artinya nih hakun terus hidup nih nyaman pian ampun maaf aja lah. Ulun melihat nah orang kampung-kampung tuh nah pian lah patuhnya sakit. Ulun nah ke kampung nih lah. Ke kampung pian di desa-desa tuh ulun melihat kekanakan luar biasa ya. Artinya kada cintai ulun dunia. Artinya kan fasilitas orang di kampung ini kan tapi ada. Nah artinya makan tuh aja lah. Bahuma iwaknya unjunan tuh pang. Iwaknya makanannya unjunan. Ya kalau artinya hasil unjunannya hakun ya. Coba orang patuh kayak kita nih mengkadak kentaki kedapun. Atau ayam ini kan kada tuh pang dah. Nah orang desa ini sudah patuh sakit nyajinya kada apa-apa. Ya menjulun kawah aja tak guring asal tak andak nih, tak andak kepala guring. Ya Allah nih nyamannya hidup teh sederhana kayak itu kada bermasalah. Nah orang-orang kampung tuh kada patuh bahasa ini kada menyalahkan orang lain. Ini mun sudah patuh bahasa mati lampu yang bungol bener PLN aja. Ya kalau kipas angin kah? Nah coba orang kampung nah kipas otomatis nih kan bujuran otomatis amun guring mati gugur. Nah nyamannya teh orang kampung, seharusnya kita orang-orang kota nih harus ada isi hati kayak orang kampung tuh. Artinya sederhana hidup nih kada papa kada ada merasa beban miskin nih nah nyamannya enjoy benernya ya enjoy loh. Amun kita patuh nyamani ya bahasa guru nih ke kanak nih nah patuh dinyamani di rumah dinyamani masukkan pesantren ya kita mantar lah bulik kita sekalinya yang membukai lawang siapa yuk anak kita yang mengantar di pesantren tadi hulunya bulik. Kenapa kada tahannya di pesantren. Elo, nah patuh nyaman, nah sama juga kita nih, nah patuh nyaman otomatis tak cintai, mun sudah tak cintai ya kada menerima miskin tadi, kada menerima hidup seadanya. Mun kita kada menerima hidup seadanya ya mengajar dunia kena. Artinya harus apa yang diinginkannya harus dapat. Nah kayak itu Bang. Nah kita kena dibudaki dunia gitu. Nah memang dunia ini pian bebungas saja. Makanya kan dunia ini diumpamakan babinian. Kan sebenarnya kan nih babinian tadi bedandan pian bahasa kitanya begin coba apa. Mulai belakang bujur pang burit tuh behenol. Sekali kamu pas kawin
mati lakiannya hari itu juga. Ya kalau jegurun kenapa tak isap susu kadaluarsa tadi panggara-garanya. Artinya umur dunia nih pian ribuan tahun sudah. Ribuan tahun sudah umur dunia ini, tapi dunia ini bebagus terus. Nah ampun maaf, amun kita tak cintai lawan dunia, otomatis tak kejar lawan dunia. Ya entah kawin ini ujar dunia berucap dunia. Berapa banyak orang yang sudah menikahi aku tapi malam pertama inya mati. Artinya keracunannya tadi. Orang cinta lonia, ampun maaf lah, coba orang tuh cinta lonia otomatis dikejarnya terus dia. Nah contoh seandainya HP lo sudah ada dah HP dah, layar juga, layar jion juga, layar jion ya, layar jion artinya layar sentuh juga sudah, tapi ada yang hanya pulang hendak pulang nafsu otomatis berusaha mencarikan duit berhemat. Ada kehendak pang menuju kehendak tadi ya, merajin aku perai dulu pengajian malam Rabu lah, perai dulu apa aku ada yang hendak ditukar saya becangkal begawi. Otomatis kan tak tinggalkan yang wajib dah dikejarnya. Nah sudah dapat juga yang apa yang diinginkannya, HP yang larang kada lawas sebulan 2 bulan ada pulang hanya hendak pulang. Artinya mun kita hendak terus kita kabulakan terus nafsu kita tiapa aja pian bahasnya kadada kesudahannya dah dunia seperti kita mengejar hambayang apabila kita andak di muka semakin kita menyasahinya semakin inya lajunya di muka kita Pak. Mun kawah hambayang tuh andak di belakang kita yang menyoper dunia ini kita sudahi. Artinya mun kita hendak menurutkan nafsu terus itu dua. Nah kayak itulah ya hidup tuh syukuri, iyalah syukuri aja lagi bahasa kitanya, syukur aja kita hendak menyaman di sana aja sudah bahasa. Maaf seadanya loh lah pada mau tolaah tadi namanya bulan Rajab ya loh, bulan Rajab hanya datang langsung nyambung lah di pulang sini. Kenapa? Karena hujan tadi bahasa kitanya tenang mengabulkan hajat orang bahasa kitanya. Ini karena menyambung pulang kada ada bulik pulang ke rumah lo nyambung pulang hanya aja berapa hanya bulik. Tapi pang pian reseko jadi guru nih pian berat pian barasolun berat. Apalagi ulun mau masang ini berat pian. Coba pian rasai barat. Kada barat ininya pang barat sambatan orang. Barat sama orang nih pian lawan ulun nih maka ulun nih anu bener umur 30 tahun 30 aja hanya kada 40 toh pian sambatan orang nih lawan ulun nih tapi ulun anu masuk akan nih anu jari kain aja dah kada mendengari orang. Yang penting ulun selagi diri ulun bujur menyebarkan agama supaya umat Rasulullah paham di ilmu ulun tarusakan aja biar aja orang menyambati ulun bahasanya berpasang diri sudah ujar orang menyambatkan ulun lo ikam kada pantas jadi guru bujur ulun lain guru ulun yang guru Rasulullah yang alim Rasulullah gitu Bang ya loh sampai orang wani belak-belakan menyambat tuan ulun itu Bang lagi bahasa kitanya ya sandang aja bahasa kitanya selagi kita masih ada amanat guru bahasa kitanya ya ulun tahan aja bahasa kitanya bahasanya mun namanya manusiawi memang hati ini sakit pang ada setiap orang luka pasti sakit ya setiap orang luka pasti sakit itu Pang tapi bahasa kitanya kita membijaki makanya bersifat kehambaan
Nah itu pang pesan guru tuh bahasa kita yang bagus benar. Ikam harus zillah wal iftiqar. Harus ikam merasa ikam tuh hina, patut haja dihinakan orang. Jadinya cocok aja pian berataan golongan orang menghinakan lawan ulun. Tapi ulun kada apa-apa. Selama inya kada main fisik, ulun gen seandainya ujar ulun orang menempeleng ulun gen ulun began aja. Ulun kada hendak membalas. Orang nih saking sangitnya lawan ulun, ujar orang ulun nih kada pantas jadi guru keanuman lawan ikam lain anak guru, ulun jadi lain anak guru pian. Amun orang tuh ngerajin kan abahnya sudah guru, cocok aja anak jadi guru. Nih anak guru lain lah apa? Ya ini sama tuh orang kada pantas jadi guru. Jadinya itu aja lagi dah. Hinaan ini banyak kan banyak benar pian. Ya menjulan bahasa kitanya ampun ini jurang bahasa kitanya lah. Nah, bahasanya ya bahasa kitanya kanan kiri ini muka belakang atas bawah banyak benar. Yang menyerang ini banyak benar. Artinya kenapa? Karena ulun memakai ini lah. Memakai ini ujar orang menuruti guru. Mbah pangjulun guru tuh yang patutnya kan dituruti. Kayak itu loh, ya menjulun semalam loh, kenapa ujar orang kena sedikit-sedikit ujar guru, sedikit-sedikit ujar guru, julun maulah ilmu ini kada dari guru, kayak itu loh, nah kayak itu ya, sampai orang hendak tahunya ulun nih, ba ilang menakuni beneran ulun, wah itu bang, banyak pian bahasa kitanya ini ujian ulun bahasa kita, jadinya ulun membujurakan pian almarhum abah guru tuh kenapa jadi orang banyak hasad, karena orang ini pacangan mulia. Nya kenapa ya? Idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Apabila Allah sayang lawan hamba itu pasti dia diberi Allah bala. Lawan julun ampun maaf ulun bahasanya bepadah aja. Sebenarnya ulun pun kada hendak jadi kayak ini. Ulun jujur benar pian ulun diri ulun kada hendak jadi kayak ini pian. Kada hendak ulun jadi guru jujur aja. Ya ulun tahu aja lah pian ulun julun bah lulus pesantren ulun bermodal menyasah pasar pian. Menyasah pasar tapi dipadahkan guru ikam kada cocok ikam jadi orang alim aja ulun karasi juga ujur aja ulun karasi ulun bermodal menyasah pasar tapi habis modal nih ulun hendak tahu aja habis modal jemama sudah indah habis terus modal ya guru tadi pang kamu jadi orang alim tapi ulun kada percaya diri ya murang tuh napian meminta tarusan ulun sampai weh ini nah kada kawal lagi bahasa kitanya. Karena kalau lagi menahan orang meminta tadi ya dah. Nah jadinya kan artinya bukan kehendak ulun jadi kayak ini. Artinya ini kehendak langsung dari Allah. Tapi orang sangit tuh kayak itu aja dah. Ya kalau kayak itu pang dah. Ini kayak itu bahasanya perjalanan lah. Perjalanan jadinya minta doa bagian piannya mudah ulun istiqomah nih. Bahasa kitanya membacakan kitab kayak itu aja sudah. Bahasa kita mon Allah hendak mengampihakan ulun rela ulun ampih jadi guru ampih ulun jadi orang biasa aja nyaman jadi orang biasa biar bahasa kitanya ampun maaf ulun tak kisah nih bahasa kitanya nih tak kisah ulun sampai anak ulun itu pang sangit bener itu nah mun hendak nyaman di akhirat aja kena lagi dah di akhirat aja lagi ya menjulun tujuan ulun kayak ini mudahan bujur Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah itu aja lagi bilang banyak benar orang menyambati ulun nih mun sambatan kada apa-apa pang lah bahasa kitnya macam-macam itu pang dah. Nah, jadinya ulun minta ulun ridho lawan pian aja lagi ya Allah. Ulun hendak pian yang memandang pian ridho lawan ulun biar hak manusia dah kada ridho lawan ulun. Biar manusia bisa sangitan lawan ulun tapi ulun hendak pandangan pian bareng lawan Rasulullah. Itu aja lagi dah. Karena ulun diandak pian di sini, ulun hendak minta ridho pian aja. Ulun kada penting orang senang kah kada kah lawan ulun kada apa-apa ulun. Kayak itu aja sudah. Nah, maaf lah. Tak kisah pang masalah dunia nih kayak itu pang orang-orang di orang pang lah ulun kan mengaku wali jangan salah pian lah jangan salah paham ulang orang wali-wali itu perjalanannya kayak itu pian
Jadinya julun bahasa kitanya dasar bujur mun kita hendak batinggal dalam wadah guru nih pasti dah sama juga mutabaah tuh kada nyamannya aja yang sakitnya gin umpat juga sebagaimana Rasulullah ditawaki orang, Rasulullah diandaki orang, tahi on taharatan sujud, sidin diludahi orang, sidin di macam-macam orang, dasar bujur kejadian juga makanya cerita Rasulullah nih pasti dah terulang kembali. Contoh kayak Abah guru Zuhdi awalnya kayak itu juga pian anak tahu lah kada yang langsung kayak itu pang pian ujar sidin ucap juga nih bahwasanya banyak ke orang sangitan non sidin banyak yang sangitan non sidin pas sudah kayak ini masing-masing aja kena lagi dah mun sudah terkenal hanya anak beparakan masing-masing kayak itu loh nya kayak itu jalannya bahasanya lah timur terjadi. Nah jadinya ujar sidin itu dan barang siapa kasihnya akan akhirat niscaya jadi mudarat akan dunianya maka pilihlah akan akhirat yang kekal atas dunia. Nah jadinya ujar sidin mun namanya bakal kita nih pasti dah hendak contohlah dunia nih 70 tahun lah nyaman tapi kan sebenarnya hidup negeri akhirat ini kan kada anu lagi dah kada berbatas lagi dah terus menerus seharusnya kan kita memerlukan bekal seharusnya yang kita hidup pacangan lawas itu yang kita bekali ilmu ibadah dan kebaikan yang lain itu yang kita lebih utamakan nih pacangan sagan buliknya kita nah kayak itu aja. Terus lagi dan sahdan murad dengan dunia itu yaitu tiap-tiap kelakuan yang dahulu daripada mati yang tiada memberi manfaat akan dirinya kemudian daripada matinya. Nah dan murad dengan akhirat itu yaitu tiap-tiap kelakuan yang kemudian daripada mati. Nah jadinya kain aja ringkasnya yang namanya ujar Imam Ghazali tadi nah sudah lo jelaskan dulu lo bahwasanya yang namanya dunia qoblal maut sebelum mati itu namanya dunia. Yang namanya akhirat tadi ba'dal maut sesudah mati. Jadinya namanya dunia sebelum mati, namanya akhirat sesudah mati. Nah, jadinya kan sedangkan nih perbedaannya dunia lawan akhirat berbeda. Pernah jelaskan semalam lo. Bahwasanya kita nih nah menghendak nyaman dunia, kita nih nah pasti kita harus ada adul jualan semalam tuh. Ada duit tadi urusan lancar. Artinya mun kita banyak duit pian nyaman dunia kita. Sedangkan di negeri akhirat lain lagi. Kadakawa kita menggunakan artinya menggunakan kehidupan dunia ini nah pakai duit kadakawa lagi yang kita perlukan yaitu amal ibadah dan ilmu yang memberi manfaat. Itu sagan sangu kita kan. Nah, jadinya kita menggawinya mana di dunia kena menuntut ilmu. Adapun kelakuan di dalam dunia yang memberi manfaat akan dia yang kemudian daripada matinya itu seperti ilmu. Nah ya lah. Ilmu nih kita supaya kena kita hidup nyaman di kubur sampai ke negeri akhirat harus kita menuntut ilmu. Kan sudah semalam balasan orang menuntut ilmu, orang tadi kuburnya menjadi raudhatun min riyadil jannah, yaitu kebun daripada kebun surga aja sih. Dan amal yang memberi manfaat akan akhirat pulang. Nah, amal kita bahasirnya. Maka yaitu dibilangkan daripada amal akhirat dan jikalau ada daripada sekira-kira rupanya amal itu di dalam dunia sekalipun. Nah, kayak itu. Jadinya bahasanya makanya Syekh Saman Al-Madani hakun aja sidin pian mulai isya tuh nah sampai tengah malam sampai pulang menyambung ya kalau subuh berjamaah sidin ini banyak amalan. Kenapa ya orang jadi menggawe gitu? Yakin pang nih pacangan balasannya di negeri akhirat. Ya kalau itu pang dah balasannya di negeri akhirat. Jadinya mun di sini nih pang kita seandainya pian tangkal nuntut ilmu lo. Pengajian cangkal kemana-mana pengajian nih artinya kemana-mana sekalinya hartanya makin bertambah ya bebarakat ulun guru aja nih itu jangan dianggap balasan itu tadi bonus saja yang bujur-bujur balasan kena negeri akhirat. Nah itu aja lah ampun maaflun seadanya dulu lah.